Hwnkhe abono ano pi to kaina hinwi chongha. Abo nini nok borok se bo sino. कितने शानदार विचार रखते हैं जी। Bo sikhe ba chwng January, February bisingo kaijak paina ta. Hwnkhe bo phai sapai lai di ta. Dongkhe nwng khwna nogo thangwi nai nwng sai tong thani babu songno. Ang ani pino twi phai phai nong aro. Do akon. Abo tam sari phat phat. Ang nwng bai kaijak mangala kha, babu gosiliya. Hai, ta misa. Do, nini babu, nini babu se busi yang kha, nwng khe bai busi yang tong hwno. Babu songsa kaina gosi yang kha, ang khe tak tam sana sa. Nwng la no koi koi khe hara hamjak sakadi. Hara hamjak sadi. Hamjago. Hingke pharan logi. Bo jaga. Hanya nwng logi. रुको जरा, सबर करो। ओ भाई, ये क्या है? O ma, no nukha no sujung tomo. Takha nogo direct kajak ti hesiu. Khna gada ama babu khna gari. Chwng kwnwi cha hanu tong le ke sin ro tamo oprap tong ba. सही बात है। Norok bo kaina gosiliya hwnkhe ba chwng jai thangwi kaijakma phaikhe ta. मेरे बेटे का फ्यूचर बर्बाद मत कीजिए। Norok mwtai kaijak haimani abo ang da dagi. Nono kaijak di hwnwi abo chwng gosinai maya. Chwng tabuk kaijak paikhe le ang nong ron ron chami kai tongo. कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये। O ma, tak tep chana bangkha. Takha nwng tep sangma khai nwng. वाह दीदी। दीदी, वाह दीदी। दीदी। Amtwi ya ma khna gadi. Ang nongno khoksa phano khorjo khaina rwglak. Norok khoksa phano swbai nanglak. Niko yang bo tei kisan bagwi college par wngwi ang jotono par khaibai. Ani mason 30-40 hajar phai tongo. Norok kunu mana nangya. आई, हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। Do hwnkhe ba